Esta soy yo que ni me veo. Isabel. Hola, hola, Aló, hola. deja de dormir ya, pinche Alex. Quiero dormir. Y otra vez, Alejandro. Nosotros estamos despiertos. Mañana él paga las chelas. ¿Verdad, Juan? Sí. Juan ya se está durmiendo, así que le va a ayudar. Miches. Hasta mañana. Bye. Pues no Bye. despierta. Él está despierto. Isa y Mariana dicen bye. Bye. Sí, a ver,